كتبتي؟ فوض غرانز يختار. ما شاء الله الوتي ما يطق. ايه زين بابا ما نسمع. شيت قنو شيت. Алматы деген бере саласың ба? Жай бұл салан, бер сал. Су алып кеткен одан ашы шетіске райында. Жолда. Жаңа жырт кетті ма, намаш өт кетті жаңа я? Ай жамелеп кеттім жа. Баяғы. Ой, тұрсыз сам бірдеме жеп. Сам қоя тұрсыз. Тұрмын ғой машиналар қозғайтын ғой.